may huliante pwedeng kokosunat kay sa kaw, rutunga to lukay ang way pa kon, and Pohnpei nan huya kubur, pasanti kasiluwat, ranwat niyasil, January isak limao, paran kauno riyakit isak limao. Ranwat huya ran kasiluwan, huya kubur kasanti wat. Muna dahil pan katla, ay trial, men pag-trial and katta, o low, ay men pagkita, one paron at karan kakulian tayo tiyo, low. Kailangan one paron o kailangan ng Senator kan koros tayo kaya katlan ng supplementary uya kubur utan po na si Chief Clerk kung roll call. Senator Labran, Himay. Senator Kiko Abis Jr., Senator Isaac Artui, Senator Ricky Carl, Senator Sensei A. Edgar, Senator Wilfred H. Edmund, Senator Bill E. Edward, Senator Stevie Gay Edwin, Senator Pecherico L. Irons, Senator Aurelio P. Joab, Senator Alfredson Latorre, Senator Denny L. Laben, Senator Edgar W. Licanet, Senator Candy Teswo Louis, Senator Benjamin H. Ludwig, Senator Macari Miguel, Senator Erilyn S. Movic, Senator Sheldon G. Nett, Senator Nel A. Perez, Senator Dionisio E. Simon, Senator Mitara I. Simina, Senator Francisco Simram, Mr. Speaker. Quorum, Mr. Speaker. Chancel magtay supplement ko quorum magtay ka katlan ng supplementary uya kubur. Amuna tayo pa katlan ng supplementary uya kubur. Menulian tayo diya uya supplementary sa karatan kapyong melat sa karan basic o kapyong lab ang kupuran na nilap supplementary kauno ko. Sa karan kay po ni wawalap ang kupuran na raksyo ko. Wawalap ang kupuran ni Shoko. Wawon ko supplementary kan ko nalalang ko na kaniyay ko. Wautoro rong nabalap kay Tipalian Tiyak, Momocho government, national, state, or local government. Waun ke Kabinan Pohnpei, Honorable Stevenson Joseph, Karyaon Kabina, Honorable Francisco Yowanis. Waun ke Siyongko pong labalap, Honorable Nelson Joseph. Yang Siyongko pong kan koros, wasaksit itong alwawong Vice Speaker Miguel. Floor Leader Abram, o yang Honorable Senator kan koros ibilman po na so wow ni kailangan sa amorokan o loisyo sa riso so masakan o langalangan way kasampal kan koros nan chamber wood men Pohnpei koros pon kalapot pon taga Pohnpei kan o nan way kan mas ligan Pohnpei rakat o men pagkatan na upanan uya ko puran ranwot o muna talban katlay bilban hulian tayo diyo pag floor leader and kalway tayo nan ito. Kalangan Speaker, muna iban yang sakasakar isungal sakaratan kapang kayo po niyo wow. And puli sa puli mamu na pita diyan nilang proto wasaksit isungal wangan kami wangan kamelil pa Speaker, Honorable Member kan koros isungal wow. Ibil tingalan ko wow ang rel kan may pasyang child may siyang ranwot nan kalari. Oran mau and kapang korusya melil
mapepeyan men kabesagan. Speaker, muna iban pajula mo yata kamagdagam ko proya po yan kak kapese men ol kasambal mayang bachang child may siyang ranwat. Ye Mr. Wahlberg atli me kaping konot ki crown and toleran matalim min pagitak child katski yang lobulabon. Speaker me pilpasang 1 minute ye Israel kan me pasosang executive ye Pochita officer Tainard o Miss Edward child katski yang Israel mayo lobulabon. Kalangan floor leader, wag yung po na siya, Israel kayo magom sa kargitaro. Kalangan yan Israel ko, nabadyang tenan, huwag ko pron ranwat. May other point of privilege. Kami, Vice Speaker. Kalangan Speaker, ay tungol ranmawan, mansang kapay, ran kupromoy, kupro po ay tungol wawan pulis sa pulmamoy, kamu tungol may paytite nilang, on the floor, honorable senators kan koros. Iman yan kakadra kabumbong na record Mrs. Elsie Santos puya pukau kebalian legislative liaison sang option kapna iman yan kakadra sansal na record kalangan man Speaker. Kalangan. Vice Speaker, kami Senator Perez, point of privilege. Speaker, muna iban yang patro ang kuburay men paruan ay tungol point of privilege ay tungol sakaratan kaping wow at yung sabon mong siyang o ang samatrail court labalap o ang kinkomoy Speaker vice floor lang kasambal ganan way reasonable senators kan chorus ranwad Mr. Speaker ibilman kedahilan kak Tawana siya sa maray staff kan may yang tayo. Yang agi sergeant kan may o bil paduan yang rail tagat king rail bil wala pulap. Kalangan Speaker mo na iban pajula mo ay jungal sekarang wow sepalo jungal kaping ng Vice Speaker po ako kapumbong lama sansal Speaker no wow man bajuan ngata kamu to pagik challenge kak katarapo sa bulman kita channel and run kayo Na sansal mo kamagut memi oros me utrung kamagut masani ay o masani show kamagut paitar mi masani ben journal Kamagit para ding iti masan ben Masalar masani ben journal ay ban po na sa kamagut oros me utrung kamagut masani ay o masani show kamagut paitar dahil utrung tiyo sa bulman kita sa bulman tayo journal kamu floor leader Iman bilaw sa kara umot kasambal wo jo pagik challenge suspend odra business o choro kiti abali ng basic riyaw nan calendar may special committee report. Chancellor mo kamagut Chancellor Matrail floor leader upayag iutupan kamagut miyak taikat katier po nambe Isaac Riau yay special committee report. Oiban po na sa chief clerk. Special committee report number 02 line rate of amount Napit, wait on the governor sang South Numigam Tinsilmen. Kalangan Chancellor may special committee report yay Senator Edwards, Senator Simram o Senator Ned mauya committee Silliman o Chairman Ned mauya Chair and Committee Watch karataban po na si Senator Ned. Kailangan kamoy may Speaker. Muna ibang patoyang na naitungol pukuhan papamen ang sapul mamoy committee ang silmen may tita ang nieto. Ay men patuan tiyang ki itungol sa karmisig lang
kay punyo wow pan kupuran nilap kauno kot. Pateng sa pulma mo yung mutungol sa karatayan wow may patoyer nilang. Nanwasan mo yung lamalami tungol sa karan wow lapan kupuran mo. Wow ki Vice Speaker, Floor Leader. Honorable Senators, chorus. Those Pateng, Ranmao, and Kapay, and Parkap, Ong Israelkan, may patonan gallery, o Israelkan, may pepeyan, may kapesekan. Nuwaw, men patawan pata sa pulmukamitian silamen, o sakara kapurkan kita ilan, uyalamalami special committee report nempe issue lebenial reasak lemau o sapelman kita. Jangan salah mau kemangut memia, kalau semua utung kemanguto, masa ni masa ni show, bagi kemangut terpoita, terkait kenan masa ni memia masa ni special committee report sero issue lebenial reasak lemau. Kamu Chairman Ned. Ni aralap. O iban patrawan pata committee and silaman o lepe poko liklik kasambal me maluwat kupure gear committee and silaman niran kayu and uyalamalam kasilipak and pinin ko kusunet kay isa kayo medyo nieto sanwari isa silu purang kalupa kit me silemeno ye Senator Simram, Senator Edward o ngay Silton me patengra. My Speaker, Honorable Senators ko nietote se committee en silemenwet patoyer ban kupuran kapna nan sapil me tungol upis ho kayu pausa ranmawan kapay kapul sangka mo my Speaker, Honorable Senators kan ong option ong kapina karyan kapina o sapil mara tungol kabinet upis irgan patang kapina masansal nan report oralap ye Chief of Staff o Public Affairs Officer. Committee and Silemenwet patular mawe o sakarag kapina nintuan tamasan saler me maluwat na patar and kadla patola nan uyalamalam kasilipak and kosandi and pinin ko kusunetwet. Niyan sa wote Kapina bil kasapal sapul me tungol ranmao kapeng o kalangan ong kami may Mr. Speaker o pinin ko kusunat kapina tiyangki irariyaw mo ne katiyang patoyang nan irepayo memen sen kasapal tong maluwat kayo kapeng ong pinin ko kusunata ni melel kami may Mr. Speaker pugi kasampal pen Israel aramasako mag-Israel wili-wilian makareta kamurwese wiyalamalam toror and wiyawe ni December Risak Riau or Risak Silu, Nanakarakar and Kaunap and Christmas. Hapuiki Aramas, Oktaluya Williapan Aramas. Riau, ye 10 bot or Tonta Dog and PTA Sotalapuiki, Somponkai. Riau wet Apeltar or Pause. Kagisan kaleleto sa pulme tungol kapeng. Patulang takadlana nire
payo men kitailen losun pungi o kupureu miniminiang wen kakanda pelta nuwan matang o concourse kayu pit emergency declaration and kapalan lial ran pakat o declaration wa maasani patrawan me manamaner nieto sanwari seksilu ho me bil pitatat emergency declaration and kapalan lial bil ilaki kit me chen pause me EU generator pan tala millioneo PUC TRR tala isilop limenen so mesotritar dana neben kotakela pan kagan painta EU misinin lial laut koyek pan tala realop limenen o pai request wat tanapan leletong pan kupromoy mang speaker iragariao pag pen supplemental funding request kan me supplemental tungol upis kan kempakan kapitalonger tanda ketaile nakis kalangan o karwata apel parail mapan 8 teso kasilo karyawan kem segala irapayo me sansalang sapil mamu yang matunggal committee and silmen ye PMO o capacity building PMO metene kitrail and kamanata tatogalan monikan miyer sang mer sapligi kau ongnen PMO office o apil kapatayang kapengki atail kakana paliata first quarter and paren mone riakit riasaglema apil kasalayat yang inoki yang kamitian silemen and peuseme ma FSM banu tapali PMO te PMO ban parla pan PMU so to wasagis pan tia sama kosandian project me Pohnpei wat pan kosanete eri ngai me patrawan kalalabaga ya pan momen general fund magtrail tatong kilaong kayun quarter and paran monu wat sapangken gid ma monio mimiyere o ban kagera paliata o trailen pil kamanala kotokopen the proposal funding source me capacity building tala lop rienen painen semen and patrosang EU kempa o patolang sapulme office pen kagana paliang Pohnpei unsak ayera mene atik penang te kempayo eri ime pagbagot toke kem sagla my Mr. Speaker honorable senators kan ye STP Israel apa-apali combine ran government and executive re apa-apali yo tene drafting ban kareng nak anso maban nak araban kalaletong officially transmit ong pinin ko kusenut pagtrailen yang tet o apaliata ong nen kemsaglan malentan STP ong Pohnpei. Iretoror me pil masane te patrowan metene aban patrowan tekaten te patrowan deliver
Sapulme Trangol State of the State message ni Kem Sheklan week and we alamalam kosanti meran wenay sakat aban wewekin ni karyon week and mass maban deliver Sapulme Trangol State of the State message. EA Trangol Stato and report or development by Mr. Speaker, Honorable Senators Kao, o iban paki members Senators Edward o Simram Iran Keshogi Puanutan Taylor Tulul. Iban Padawanil Florong Senators Edward o Simram. Tangan Chairman Ned, on kapesipan Special Committee Report number 0 issue labniya Riyaisak tayo. Mayroon kapadapat siyang Senator Simram o Senator Edward. Masyodra ito masin kamu Senator Edward. Kailangan ng Honorable Speaker. Jangan mo cakong kacang kupureya boy cakong sekarang kay paniyo wawang kakpacang sa walmumi. Cakong wawang Honorable Speaker. Wong Vice Speaker, Floor Leader, Honorable Members kan agi right staff kan mapachang uya kuburan may sangach. Honorable Speaker mo kubura ipachawan kamelala me report wo ina nentete. O men state ay chungol chuch. Ong report mo sa lang bang promuyo bang Honorable Senators kan. O men pachawan motion challenge sa kulman kita report mo sa Kariyaman. Kailangan iron kapatapat siyang committee member Chancellor Senator Edward. Masulari ran kapatapat may kupura mo na iban po na sa kamagit na miyayara. Kupura po na si Senator Simon. Kawatanin din na mo motion na niya. Kailangan ng Common Speaker mo na iban patpatun may isang ranwat. Ay niwa men pag-ipam yan. Mo itawag yung kakyang patlong panman ang sa promoy. Sakatang kipin niyo wow, isa-isa niya nilang may isang ranwat. Ipil man wawang kim Common Speaker, Vice Speaker, Floor Leader, Honorable Senators kan koros, o irail kan koros na irail bil kasamo wawang tiyan may patrong tayo man isang ranwat. Medal Mr. Hadley o staff kan. Speaker, iman patuan sa karagday itong capping ang committee po kita talk. Loud tatak noy robot kasil mesensal mesang rawat ay tungal kisit ira euteriyaw mayman patuwan tanan record kayo Speaker panik kayo one report para crab ng pariyaw the patuwan committee was able to meet with the Honorable Governor pari ay patuwan reading and paragraph what the sentence what mumun makapna makatrop o pinatrapagsilyo iyar kakparagdiglak tayo. Human record and essential committee opted to meet with the governor at 4 o'clock. Irawo imamili. Kabna was able, ono pataran tuwang committee ni Shawas, committee may pilataran kak tuwang i-clock tayo. Wari sentence mo, tanane ay kamilan manane ay kak-reflected na record. May panguya, yung president ay wanso. Okay, para reflect on. Mo karyaw nila Mr. Speaker pato paliriyaw may pit capacity building nang kawit may miyo isang option ko na putan mo niwo and ut kasapulang pan option budget pan option patulang pan option ko na wasagis may issue to patuwan na leti yan mauriyo makamiti kawit patuwan what to remain subject to proper authorization from the legislature. Met we're working with capacity building funds pangkulkulo ay so may anan miyo akop na pag katardo pagtailang kamana kataralang pagtailang kamanata o kataralang panopsin kop na wala paliyang kampan pumpikan niso isutano wagitame kawitin kop na kami dikaksawas ma in kopreyong kitailan appropriate o patuwan lang muni panopsin kop na wala paliyang kampan pumpikan te
Aisom ananapan capacity building harapan katarto pagkailang kamana o patulangay. Essential menya me tawid to ke. Last speaker. Teka komal sinadumi. Speaker. Dahil komal na binansyo, mon kumkubura iban, may tang chairman and kawit, the committee and kawit. Dahil komal ma, dahil komal buhay motion yung pagkailan komal. Speaker. Dahil komal Speaker. Muna dahil komal di Senator Simon raise concern you o iban po na sa chairman the committee marakakawait concern mami. Kailangan kami speaker pa sa pulmo mo committee Point of element order. o sakar kita me monio kita me pan appropriate ni aralap error speaker. Kailangan masular maasan na pen report the special committee report ay paan po na sa kamagat yung magtailan rutung ito maasan pe paros mautung kamagat ito maasan ni A. uwang maasan ni show kamagat po ita tayo rutung ito yung maasan pe paros mautung tailan sa bulman kita report maasan ni uwang maasan ni show kamagat po ita tayo sa bulman kita special committee report number 0 issue laban niya riyay sa klimaw. Masular report pan special committee report ay pan po na sa floor leader. Speaker ay tungkol sa karoon wow sabal kung kupura iman uyata ka mo kito pagkak challenge churok tala pan order of the day may standing committee reports. Diyan sa lang mga kumagot mamiya challenge chorok tala pan standing committee report the order of the day. Upagi miya karyaman ban kamagutok try kat katier pan order of the day yay standing of the report o pan po na sa chief clerk. Standing committee report number FT Silisagaw line release sa Kulmao Mapit Legislature Bill number FT Silisagaw line release sa Payu sang Saunomay Committee on Social Services, Culture, Traditions and Historic Preservation. Diyan sa lang mga unituan chief Padrawanta report word pan report out sang committee in social services, culture, tradition o historic preservation. Para tayo pan po na sa committee, Melel Chairman Edgar. Senin kasama-sama magom katarenin lang. Purdaw nan modwa tinggal waun kin komui waun ke fries waun ke floor ada waun ke look o yang ay senator kan karut waun ke staff kan oral ka mayan pattern sama tahu ya lama lama nai sawat nin patawan sekara memoto talent ketida standing committee report nanda ebuki silija keu lain resek lemau uya kupurki o sabal bandida. Amen. Diyan sa lang mga kamaguto, koros na ujung kamaguto, masa ni yay. Uwang masa ni show. Pwagi ay pwaitak, try kat nan masa na ba. Dia masa na ba, kamu Senator Edgar. Edgar. Standing committee report ebuki silija keu resek lemau na itanlong kamatan kusunetiyo. Nanti buki silisa kisyo lain risik payu. Nakat kateta orab lauteu. Memasani senior citizen month. Nakateta memia nanakos wialar sumpungan Israel melikai labakan en Pohnpei. Peluat patawan yanger kapina enkak kalau ki yanger men Pohnpei korus engkasarawi sumpung me pilipiltar me pit agos nan par korus salen kasarawi o wauniki chow me Israel oko wiatar Pohnpei wat section issue
A epuki silu kiyanga kabina anitiata steering committee foreign kakuyata plan and run and kasarawi o kapingwat tatongkan o sanayang pukon administration support on Department and Health Division on Social Services. Section Issue A, line epuki payo, Constantian Steering Committee, tuwang kosan plan and event, tatatok kan o tatatok laut kan. Section 7A, 106, kateteta, wiyapen kamamatan munikan, kung kosan iti tatokan, nasyan kosan ituwat. Korong-korong uyawiyar riyat kan railkan mayang patang korong-korong wat. Dr. Marcella Callen, Chief of Social Acting Director of DHS, the Elian Rosan Mao, Chief in Social Services, Mr. Norieka Leka, Senior Citizen Affairs Coordinator, Tucker Peter, or Mr. Tenson David from Office of Governor. Korong-korong yawi na sanamaw, rano, ito may sudah santi, ran, may pangko santi yang dalang kapengki o senior citizen tap, iralakan na likailap. Sang nimet, Queen me ralakan me William to Queen Social Services, ralapakita ren wata sa menuet puralan ya raison office o kosaneti teito rampang kapreto ninsin. Yansyo me rekapreto insin re-recommend ako isek silu kung kakanwiya sa matayran. Email data yang cuma sekretariat dan eksekutif Senator Rapis wiyata kalalapakeu tama wiyawinan sumpungan akos riesakeu o akos eseksilu jengkakan tatongki menya ya ran me sanjat sama staff Mary kawewe tame akos ijek silu irano me sama charter kamanaman akos riesakeu irano me awiya olite wong santa nabil ni kapatayan Amerika bikin tatongki riesakeu ong Israel kan likailap. Rimet me kosaneti en komiti kosantin ran niat I patrawan sen kak ususki nenya ran ko me pan tatok. Riesakeu inakos kit koros me yang patang eksekutibo sa usungata. Meleta me niesek silo taiba manokela. Riesake magtaiban tatong kiyang ran magtaiban katkataman. Kasam kalban ralakan melikailap. Rime kaunsekala atungol report. Tame sote san misekala ni korokoro mau mawau misekala niat aute kita riesake unakos magtailengkaken Pukata o yakila sama Iran ong Iran melikaila bagan. Rimet me kaung sekala atong report me patrawantar
O patrawan sakara momotuat kailan ka kan kupurepan o sabun man kita report may patrawan ta. Naman. Kailangan kami Senator Edgar o kabesi ta open reports the standing of the report of Kisilisa Keu lebenel sa Klimao. Niya te iran kapadapat siyang member kan masyota po na Senator. Kami Senator Perez. Madam Speaker, ito ang Secretary Wow kaparapat Iban Baron, padang ito ang Chairman. Kapag report masang ito ang Chairman. Iban, utar may ata motion niya wa Iban, padang ito ang Chairman o kalubo-lubo sa aking nasa niya International Senior Citizen Day ima kamanamanla nan yuan August riyasa kayo ima karta kita pil pagi kita sa maral kamutang ko sunatuad and kakitawan International Day wo and chansal pan kubur koros may ima date words patroganan kamutang ko sunat nan sompong aban uya sompongan ong rain malikilap kan aban peyante na yuan kamanana sang nikarabel ben baron uya dak kamokit nika krosang timasan ben report sa bulman Amen. Amen na mayroon kapatapat yung isang member and committee social and culture. Ang may kupura po esensyal may miyato may yang kalalabak ta kawait karate pan po na siya mga Senator Net. Kailangan kami, Speaker. Imen yang patrawan tayo tunggal truth lap on committee report. Ubil ran mabil sansalo, ye ran in Samba and senior citizen. Ini ben patrawan yang kasaleta tunggal truth. Kailangan chairman pwede report ma. Kailangan Senator Net, masular sa Senator Net, amen po na si Senator Joab. Speaker, kailangan kami Speaker, pwede yan siya katin may tempo tungkol sa kartaan kay piniwaw na katin masa niya at yung sa sarili mo mo. Wala kami Speaker, Vice Speaker, Floor Leader, Members kan irkan na patayang trial o karusiyan. Ipatayang Senator Trikan, Member kan utrum melen tame essential mo trial reporten and we are kamota metana pali upona se medikela palarkan nan bill mo imban tratan masani kay yung kasapon essential nan report trasu kunagan patrawan pi senior citizens day tame patrawan report o tan bill atan datan kamota senior citizens month ukuran si Lisa Gayo, ako sa Trayban, kas kasarawi, mema, imelalito kawit siyang kapitiyo, authorin bill. Speaker. Kailangan Senator Joab, kamuy Vice Speaker. Kailangan Speaker ay tunggal sa karunwaw, dan ko promoy on the floor, kung baka tayo honorable Senators Coros, ay tunggal waw ang relakan yang satu supaya uya lama-lama ay tungar ran maung kapayang koros eleranin kasarawi tema miya masampa World International Senior Day niriyasa kayo apoy ki enokos ap mata-matawan ko sa natuwat sombongo enuya sombongo yung paninay kausan wasakan nantin katamano kakluya kawapan Israel memakan. O uya ban activity kan mabangko nang ye Israel steering committee mabangko sa neto. Na sombongo pang patrolal na nuriyasa ko patpanan kasaraw songkan abang kasantisan steering committee. Abnan sombongo activity kan ang kawaw kapin uya ban songon kawit kay Israel memakan kak uya
nan sombong tek tegak kumailo ko masagil son barwo ni sakak uyuyang kit ko malelewo ni sak ino kang uyaw nan sombong abnu riyesak yo sambabon or major activity event yo steering committee mo bang ko saneti namiya kisakis te song tam ban yo abnan sombong en uya sombong mo kita ko torela mesapis kawit mokit toror koros kalian uya gatal wa kawo kateng ong rail melkoy lapakan I mata-mata mamia gamelele mesan salime patuan ke sombong bagi bansang ni unogos leli sibisak Tesuka ko katala reporto manan pilo mo katay bangka kangen ay mo reporta kaptulong me sombong ang mga sombongan kawo abran wo neriyesak le watorola major activity te event tampang yawi sa poliman ka na steering committee me bankin sansal nan kolok no kapna bankin kolok bitaran parakan yun bang kasi ito ya pantakaw kaya wali toto o sangkan niya ay may ay tungal wewe ni ay yang patawan sa ini piluat net ay wan may kakao wewe o sawa-sawi kang bakabay senator Jawa kalangan Vice Speaker Miyata Masanabel kamu Senator Louis Kalangan my speaker muni yang pacoa nan ay tungal sa karataan wawan paceng sa pagmumila pacoa nandang on kimelel honorable members ko kachung kuprey man pacheng ay chungol chairman o we have seen clarification yo me essential chairman kasaleta ng kapuan porque significance in ran riyaw me essential ong ran me charter we ong me samba karus kun kaukawawi me ye world citizens senior citizens day Ang International Day for Older Person na Yuan Kamanala nan October rin. Magchay song apaliya po ang World Citizens Day, Senior Citizens Day. Kalang. Speaker. Kalangan Miyata Masanabel ni report kamu Senator Simna Wow kapatapat tibagitag challenge entertain motion in close masan beniro. Yaman. Kalangan essential ang mga kamagat mayor, masular, Masanabel standing committee report, ay paan po na sa kamagat mamaya, koros mautung kamagat masaniyay, uwang masaniso, kamagat paitar, koros mautung tayo sa mulman kita report, tapos kisili sa kayo, na mangyari sa klimaw, masaniyay, uwang masaniso, kamagat paitar, o tayo sa mulman kita report, wataran mo. Miyata report, Chief. Standing committee report number FP Silisa Kayola and the Klimao Mepit Governor Communication number Appeal May Saxilula and Jay Sapayu Sang South Muigam Human Resources and Development. Kailangan man po na sa Committee in Harranty, the Chairman, Edward. Kalangan ng Promi Honorable Speaker kung kaching kupreyo po yung pacuan kaya sa balay tungkol sa karan wow o sa karan ko promiyo yung agi Honorable Senators kan pagkakarya man dyan lang kakaching nan Asan Ben Standing Committee Report Apo si Lisa Kriyaw labing dyan sa Riyaman. Chance lang mga kamagat mamiyak, talang katyanan, Masanabel Standing Committee Report, of Kisilisa Kriyaw, laban niya sa Klimaw, Karos mautrong kamagito, Masaniyay, Uwang Masaniso, Puagiyay, Puita, Mia Masanabel, kamu Senator Edward. Kalalang ko promi Honorable Speaker kung kupreyo po yung kacuan pata sa Pulmumi Committee in RNT o oral ba Standing Committee Report ako ko si Visa Kriyaw laban niya sa Klimaw pang promiyo bang pran honorable members kan honorable senators kan Honorable Speaker, Standing Committee Report ako ko si Visa Kriyaw laban niya sa Klimaw songon oral ba to oral chiki nalel Governor's Communication
Riap Kilmisak Silu, Levinyal Rizak Payu, Mepachuan, Amen nominee on Office of Fisheries and Aquaculture, May Aspen Apis. Honorable Speaker, Yangak Pachuan Pachola Mawe, Ong Nan report Mesansal Bank Bromide, Esansal, Office in HE, Miss Aizom, O Yangagi Administrator Mr. Anson, sang OFA, Pachuan Wulianto, Office in Kapna, O Karyong Kapna, Barangka Kawait ki sa Committee, Ya, Kuburang Kapna o Karyong Kapna, Ong nominee, Mesansal Bank Bromide ng report. Honorable Speaker, Esansal, Mesabon Committee, Monaray Pachola Mawe, Kalalabak kayo, Mesansal, Mamiye, Wasagis nan malangkabungan local, state, the national, mahuwang, nominee, Mesansal Bank Bromide ng report. O tama Mesansal, sang office in HE, nominee manage, so chingolan ki. Irayo mabang uya karam melalongi kung uya nominee man ng report Mesansal Bank Bromide. Honorable Speaker, Mesansal, Meiji Miss Aizom, yang agi Administrator Mr. Ranson, Kawait ki sa Committee, Kuburang Kabina. Magkuburang Kabina, uchungote namin ni manage. Saan wepenayo, mira sapulman kita, chungalan ki, mira kak pachuan tatok pa na. Kayo un karabe. Karya un karabe, inanang Sansal Bank Bromide ng report. Wan takayakan, manamin ni manage pachuan. Nanay chungal resume ita pa yotita. Abit Sansalan sa Committee, inangan kapna. Metatokan OFA, sila ka pachuala mo wag report in OFA sa quorum. Kusanat kan makawata OFA, ilaki kaya un meeting and kak call sang administrator nintuan Porto Araiban quorum. Governor nintuan na ilaki ito HE Miss Aizom o Mr. Ranson, administrator in OFA. Seksakaragi sa Committee in R&D and Saksakaragi Komi, Honorable Speaker, yang agi Honorable Senators kan, matatawagan OFA, Pantalar, wagi ananaban port in OFA and quorum. Honorable Speaker, Sansal, ngong, masabol Committee in R&D, chungolan ki. Kaya Sansal, magsinukukan pagkatarlang nominee Mesansal Bank Bromide o nominee sa Pacho Pohnpei na nanso masabol Committee songon karong nominee pa sabol Committee and kak and Pachuan to report Bank Bromide Bank for Honorable Senators kan. At tama Mesansal sabol Committee chungolangi yanso kung kak Pacho yung nominee nansum o report watch ang kak pachoto bang kupromi Honorable Speaker o bang kupron Honorable Senators kan run watch this nan sa macay regular session watch. Esansal kupron sa Committee na R&T intuan na rail ewang nominee may na sa chukwa na yan bachuan o rechikiyang bang kuprong may kan ya kaya kan nominee kaya Esansal ng report pang Bromide. Ay may mensongan katete yung pang Bromide Honorable Speaker yung agi Honorable Senators kan. Nominee uchungota o pachuan chungalangi inang when yang wiyamen Board of Directors and Office of Fisheries and Aquaculture. Ayay meleta sa Committee na R&T miso pay kasal Pachuan tong kami, Honorable Speaker o Honorable Senators kan,
report essential bang provide into one ipachuan so pikasan o kisapol mo committee in RNT uchung to report watch bang promi honorable speaker o honorable senators kan when pachuan kupromail nintuan kupuran chuch ibang pachuan kamelele chime kawit chocho bansang committee in RNT disable mo committee in RNT debil rail so jilibil honorable senators kan men kawit long nan nalil standing committee report of BCD sa Kriyaw level niya sa Klimaw mapatch bang kupromail honorable speaker kom kupraye Wayangkak kay buhay chungol report ni songan momwatch. Kailangan ng kupromo yan, Honorable Speaker. Kailangan kupromo yung Chairman at Ward, pwede kapese, kakauban standing committee report ng BCD sa Kriyaw, Libunyal Ria sa Klimaw. Speaker. May ito na ban report. Kamoy Senator Edwin. Kailangan Speaker ay tungkulan ko wow ni tayang patrang sa karatakan metan batuan mi amon bekor sa tungkol sa karatakan kay po niyo wawlap tan and patrang salvi sa karatakan kay po niyo wawlap na mi ay ron kang kami vice floor honorable member kan amon ay ban patroyang nan kalalabak nan report ibilmen ansyo mawasan salmo me yang patrang trial nan gallery Mayor in Sabuafik yay Mayor Norman manakap tanwal mapiliyang patrang trial o token municipal government Riyaman Treasurer Solomon o Chief Clerk Carson mayang patrang trial men kita trial kak Mr. Speaker Come daw lang. Ikapin ko report ipatawan kamelele me manakap minute more than qualified when kakiyang pateng o uyaman so ang kaway ito ang kali kasampaliw me ansawat niya chairman ay kasalatar me sugak tulang mo buwagi forum kaya volunteer amo wasami men patawan na buwagi chairman ay kasalatar me irail tuang manakap minutes nan su mo imin kalalabak manakapit su bang kalap silok o pampilalayang pa situka kaya mundiang nan port pateng rail o bilaleta forum e bilpan buya kapal mo ipatawan me tame sugisongon kasaleta me mo inan suwat me amo imin patawan ma committee kalalabak ma kalap silok o niya ajukan literata bangkaken yang pateng o kosoneti kosontikan bangkaken mo imin patawan aleti sa kaul Senator Edwin, nilakamelala magkay na kasampal yung mo po kaitan 14 OFA report kan koros kumuya problem mala rail member kan makalap sila kan karata soto quorum report kan ay baan mo itang Senator the Chairman at Ward and sabang kailangan ng promi Honorable Speaker kaysa paalchay chungal sigarang wow ikapang kalalabak mo sansal sang Senator Edwin mo in practice sansal ng report ma niye songan mo Hiraya ko parata, may isang moment practice no, sansal ng report. O imen ang sansal, mamaya kalalapak. O Honorable Speaker, kung kupriya, po yung kakil, florong, Senator Louis, po yung kakawait po, iwas sa makalalapak po, pati usang yanan, ang sung karorong. Kailangan Chairman at Ward, Chairman at the third year florong, Senator Louis. Kailangan, right Speaker, yung kaksong pata, melel, actual Chairman ng RNT, Chairman at Ward, maway kasabalay tungkol sa karatahan, wow. Sa manan committee, ireo parata, pwede may baso sa pumula, karong-rong mauya-uyo, karong-rong patapat yung, etin karong-rong yung mabil, tacho,
nan men KPSM sansal chaikin tatongki eri nintuan ach tatongki men KPSM o kapaitaki nominia I ireme sekaseleta ya tua maban kakalalda o yamomoneban kakpacheng Israel kan mawia port weki essential merano se uya chungol interview online kaseleta melel karabene se loko epit songon pukon tatok me kamelele me bangkak pil sawaseki tali me song enpil apali o mani o iko porobor kuma ansome tame uya poek uya pena ban santi main tame pukon o fe me ban uya ban sochoka klitereta kakan ba support o bil kapachayang ikamelele me anso wat chay bil kaker tatong kier songon men KPSM kan po chailan kak pil transact business ong nan tali kan nintuan epil kak may tayar ong tali kan puen kak kamangayla sa bulman chail pukon papa nan port o tali kan kalangan Mr. Speaker may man kapachayang kalangan sular sa Senator Louie ay important sa Senator Simon kalangan Mang Speaker ko sa pala ito magsakaratan mo pagkurakan o girekan me upton kotlong na tapatulong ng chamber mo Speaker kamkadin kupura I patuan kamelele me isang mumun tatok tuwa met korong-orong nan Zoom manapil wiya-wiya rin siya kan sama na irami kasambal ki antawa Speaker o konong mo mempatuan ya kawit pa essential me kita sudah kak sali di Pohnpei nang koimiu kasalong kita located utang kita na expose song kan yung nang sakta tenan pesan hari miyam mana ka pula-pula kay magkita kak tatong ke betul to namin irawat hari ipaduan kamil me yapan best way forward me state government anane kot yung lalama kaya nane restriction na ramas kasompal bukat rete yan to the port to dail wupan na o maitong songan port authority ka republika maitran nan samurai kosan dia katok zoom ang kakuyak son meter merakat katana poi kamelele me technology we kakayataran kos hari ma ramas man me tatak kasam tatak NGO yo inanang kasampalang committee yo me Pohnpei tak tatang ar puegi tatak me tungalan ko bilpan anane empiliang patro tatang ko me kamo pa pilka katami ang Pohnpei mo yat sabmatay way forward Thailand restrict the Thailand kak yung committee kan port commission kan dali ran so yo magtela nane broaden we have port meeting ba in person the in Zoom and still acceptable ipatawantay rawat ko ma diyo question net me iradi the mimi prerogative and port commission authority ramping set aray rule manili isang nang so magtailan na prong kitba ko kawit kinral dami bang kayo mau met par kit riyok riyak mau esto ko nang tuwa par riyok sa manaro pagi men kapasokan we have tatok wok to ari kamelele me we have benefit on Pohnpei state government may songon aramas pukat me resourceful bangkak gan to the port commission authority kan ap imi patuan masak magtais pan flexible lang we have tatok ekakato bil we have kapal pagi pancho forum ari ay patuan tay rawat speaker bo kamelele miro ko sampal yung legislature na nakotiyang puro ugrel ko sanete bo kaitek ito pan mo feedback kasig me okay bilban patoto mo me pan korean tuwa to piltuwa tamak tel masalimat kalangan ng komo speaker o program correspondent so kalangan ng Senator Simon miyete masana ba standing committee report miyete masana ba komo Senator Latore kalangan ng komo man speaker mo na ibayang patoy bilbato ang kupurakan kapung to tail po kupur kalangan essential doon
child saulang koros. Speaker ay tungol kay pani wow ang kakpatong sabol mo mapatuyon nilang wongking komi, wongking vice, wongking Lord Honorable Senator kang koros nilebil wongking rail kan na yerin sa public. Yang amun kang koros mapatong komi ranwat wongking koros yo. Mayang patong kay ranwat. Speaker, iman kayo wiya kapung ang committee R&T wagi essential nan masan pang standing committee report number of Legislature Riau tapos Riau sa Kulimano essential ang sukset ito mo kamelele me inanan po committee lel wasakan koros ituan ukon committee me may yang ewe committee ang kak sa pulman ko tungalan ko may bangkatin ko bro may tainay tungal kawewe ito mo kamelele me executive ang ginitiya tao katarotong legislative po ang kakala kaman naman tiso kaman naman ani rail port kan ay bil kamelele me niyan so mtay kana palyala rail nominee ka na repilmiya sa pulmarail men ka wait pain sa pulmarail wiya kubur rules and procedure in ewe port arma quorum me bang wiya korom po agi amoy rabang katengetiong nan sa pulmarail men ruwes sa pulmarail wiya kubur rengkak sa pulmang tungalon ku quorum ri kamelele me kamtilel wasa koros nan korong-korong kan eupano kan songon ratu tu bangkin chansal ai men kamelele me kawit sa pulmarail wiya kubur mana pali rokan ma o may nabil may sum engkak wiyawi ito kamelele me sto may Imat may mayam pat yang macam pan robot kosombal buat tu iman patongnya tak kamu keting tibasan tu. Karya mo. Speaker, masila almasa na banilo ay tanto sa kamagdaniya. Speaker, kakiyang pato. May kupunin po na kumasa na termobil kami. Langan po mi speaker. Mulai banyang pato ay tungol sa karatan. Iwan ni wawan patong tama komtiyong kiyong speaker. Hanggang kami Vice Floor Honorable Senator kan korusya o irail kan patong chay. Kapeng ke report me miya o ipil kamelele me mana kap manage ka kuya ko kami. 80 tiang ap niya trail tami menyang patro ko po niya trail ban patro one Zoom technology en kak may tapos ang bukan miya wi ang trail ban na ne bil mat mo ma. When yang so mag try bang may tata sangan apop ka sangan tatak katan ka kuyawi try bil ban mat matawa me ni yang so me ban may tar ak try bil ban anane consider me kauni no office kan ni ray ban sailak rabil ka kata bilin ta mer bil soto ban anane acting por bil ka tatong gisu kopna ni ban sailak bil ka kinta mestra anane amanan walian por ka tatong gisu arini yang so mo try ban taula o mamasa ni tepat potawan sangan ramet wetra ma technology trail banana ne bil madam to mau ni kanai nei po ktai te to la o le long ro kan me ban open ta me ko me ban kakuya iro pe kasalte iro yo me ban ka kan woktala tamak trai mu ya ko to sangran chu balangan Kailangan Senator Movic, mamawar sa Senator Movic, kay pan po na siya kamagit mamiyak, kailan rutong timasan pa. Koros mautong kamagito, masani yay. Uwang masani show, kamagit po ita, tayo rutong tiyer, masani pa standing committee report, napukisili siya kriyaw, debenar yay sa klimaw. Koros mautong tayo sa pulman kita report, what masani yay. Uwang masani show, kamagit po ita, tayo sa pulman kita report, what. Miyat report, Standing Committee report number of Legislature line is the Climao Mapit floor motion regarding the Head Start program sang Southern Committee on Education. Speaker man po na si Senator Simina, the Chairman Simina. Kalangan Speaker, munay kan batuyang nanay tungol buko kayo kapung kiyang ranot ko kupurmawan sa Material Court. Ay tungol sa karatan wawang kat padeng sa pulman mo na jiyang komitiang kier mensangan ranut kapro itong wasakset wang kung komifais floor leader honorable members korusien irail kan bebil padeng trail mensangan ranut
Bantuan long standing committee number Epugi Silisek Sulu Lebenial Risek Prayu Meidan Floor Motion yung Lepitet Start Trailangak Katarbo Masan. Kariamen. Chancel kamu gitu, korus mau dung kamu gitu masa ni yai. Masa ni so. Pergi yang poitak terbang kerjaan dan masa ni kamu chairman sini. Kalangan speaker ban kesabalai tunggal Jakarta Wow Iban Patroyang dan Masan pen report dan mami rekan sang vice chairman oiral members kan aranak pilga padayang dame ban chancel dan kasalita wood. Floor motion sang Honorable Stevie Gatuin but start irekan masansal dan report yang kak justify reward kasalita me dame uyawi epung omel ni Oktober silisyak o silisyak eu lukoto ni rail kan me bang uya justification ni reward patro bang kurang committee melel sang National Department of Education iralgan me bang kakapali reward repatro ban kurang committee or kasaleta ye special assistant Ompelian Special Education Arthur Albert when bentiola mababali formal and non-formal education division o miyay keller mababali quality and effectiveness on division in National Department of Education bajang director bajang chief indisi ari kalalabag ba patroyang rail rangka kasaleta may rawat pungomelen ari irail ko me patro mong committee kasaleta me irawat pung omelen kapurpurton start Kosantin program and start sang national government the option president Kosantin me ban trip ni 2026 ari irakan masansal ng report kawit kan masansal ng report kaunobtan irawat anane enono betawong implementation in reinstate program and start me ban abali sumbar silu ong bayu when we are complementary assistant ong kampan kamarain nan nafisam melel nan eu state kan eri irekan masansal sangral ko me patro pang kubur kasaleta me masansal me epungo melel irawat o implementation in irawat ban trap ni riakit riya sekono kubur purtong Department of Education mia will concern kay me pit ma mia kauna betan kubur purtong program wat puang kakapali wasakan me bangkak apali nan pilihan kamarain dan Pohnpei State director padruan temasali me tetaku beruya ra kau na bang kirakan me bansang national government me ban pit details the auto treatment program and reinstate start nan episode eri want to make a kulianti committee o kasaleta mami rekan me situ padruan high members kan angka contribute perangkak kawasak kuburkan pun mami pe kasal de mia kainamo arangka kapali kalangan Mr. Speaker Ang chairman semina here kapalabat kami Senator Edwin Kailangan speaker Raya nga itungol wow filmen kaping kiyang chairman po kata floor motion word railan ka Mr. Speaker iragay mimin kapatrayang nan tama chairman kasalatar mo ina ensansal mo me although it start on reinstating nan FSM even patroan me kay should have to away with ECE Sensal mo nang kawit kan mamia me at start pa po kata Israel kan seri me panang isong parlemao. Tapi ong kapol penisi ni Israel wewe ki ban wogi utrai ranana maintain program and easy. Mo kami men patroan me Israel pilutan sai no wawa kita mau program wat ma udan kawit ma mieu me the upcoming fiscal year ime rasungsongan target tami min patawan me
lel rangot sai further communication yo me patawan we work me ma yang program what o ma utana bam trip nan fiscal year 26 when ni trial me trial kan me patawan we work at start ni mie mo ne ka sorlau mo imbil vice speaker ka kawo me utan head start although head start it's an educational program e po strip atang tioi re kosanti kan me bang ka kan mie me pit head start although education konang an yang patawan wo ki kosanti kan me mie ma head start ni I patawan wo ki head start pampurotong ke trial abang compliment tama mi education I min patawan kamelele me kosantikan mi ban tangatang ni usong mong toro kalangan Mr. Speaker kalangan Senator Edwin President kapatapat Speaker kamu Senator Vice Speaker Miguel kalangan Speaker ay tunggal sa karangwaw sa palpan ko promong iwaw na kay floor Honorable Senators Chorus o ay pil tunggal sa karmasip wow pil kalangan ng Senator Edwin na mo masanito patuan ay tunggal at may nagiswewe ki program with anso patular kabiyet imen tiyang guyo ay tunggal kapin ang report megod may man patuan may speaker I kapin ki asa sayra pasam pagi trial minitan pasam national government api patuan kami leleme program ini start ananen rup lal Puyaginan kamakitin pagpakinet start and kaburburto sabul material wali apa kan na basam paksapali compact rautan soy kala isuduminan capural tauli sang nikalangan in muin balaw o muin aromal Republic of Marshall Island rail pakyananwo mata-matawo o na mereka kalangan o kawit na programot pan reinstate o panong FIS Chorus. Numumta, ikamil na magtalanan na rapakilan. Man Speaker, out of Pacific, mawiyag sa Region 9. Mawiyag kitaway, American Samoa, Saipan, Guam. Kabatayong, wen palaw, may sutukatore la taulun, kasore la Edstat. Kolokol Edstat rangut, anana kitalingkak, ropotak. O kilang muya pota, mapan kito, and come through FSM, ni mong wawaitin program ceka. So be, ama katahil sutuno ni tarakisa biskay, akatahil song kilang pen kakito ni NCO. Momiyo memiya anso samalar. Me, winyo kokota, pan Community Action Agency anso utol lasang kawata Pohnpei Family at Start Program. O itawan kasanti koros and Code of Federal Regulation makin kaito o abali. Compliance kan porang kakale, grant kan mepan patota o inentong balu. Apan miyaw yapanan ko sunod me ikamelele mepan kawit pa na instruct yun ang pungan Department of Education pwede interesting sa wasakan meto ka lang serita. Sigla man program net start ipanini kakelailan panini uyapan roson mal autaman ka school curriculum isin megis asariga and patron society o matamatawam school mekot mama mekot makabara mo naral pang kakalang ka school arumang speaker I sudah mekot ka kuya ulang robotet Api kami ma rob style asang o tractor in school, tractor of education o isungakan mata-mata program rob kanina yamuman at pan kak ang program mabang kita basam taban wito ni federal program ni momiyo magtaybang ng katar proposal te planen to talk when inentong
NGO yung bantang aki. Pero wala na ano sikreto yung Pohnpei State. May mangi. Sambar yesak sa malaro. Nawiyara ka pa ito may liliw. Anso magkabuyawagan niya. Kaya kamela start. Kaya kay siri takatagapos. Kay siri group channel. Mo sa ramili. Sabes magoyang taganuyaw sirigan. Ang rason mau. Pros ni mensang. Pros ni sowas. Tungalan mensang. Tungalan sowas. Insure sirigan. Niar tauta pun stosa. Tautisang stosa. Insure waran nan sabakan. Sang bagat pun kasorala. Stosa kan sedekap tetok. Tauli sampar limau. Pwede naman para yung insurance na tukot-tukot sa rubukan. Nakairin program mo pan. Kay, ibadawan kami lalim na pan, mabang kito numumiyo. Mamiyan so sa malaro tuwa sa palaw. Saipan, kuam. Abang kairata, alang tatok, alang sawas tuto. Ang makasaipan, matamatuwa ang kito, basta masoban ng tap tuwa sa special education. Maramot sa ikat-kat kita subsidy, pweso ritar. Kaya so, uraman o kairong to ni mumta, pweban programat ng proto. Ni mumta, uyabata, government literate totokan, mawetong sa wasasiri o paninitan. Apo ninentong yawasan na ito o marasuto comply, magatinta topukat, niyar bantang aki, ngunit ko kakusang. Ay sumaman kami la program para taraban nanti yun. Orang main speaker, ni coba me kerja yang robotik. Abu man chansal me pete-pete ki, auto ban robotik mentuan kawai yang traktor ini itu besi. Pete-pete kita ulu, anak-anak rob-rob lalu ngayawi. Mau nanti panang programmu, terkawat tahu ya ban kasanti yo, me bani. Apalagi seri me sampar silu sampar tayo untung. Pebel chansal. Match start sudah open wasa ke semeseri panangan naik liman, aban udah naik liman petota. Match start sudah open wasa meseri school laut kami ini, aban anak-anak coror, bocor laut ko tu influencer itu. Hari orang manen monio, konorokan monio, terkeselungan lah sapi, pum, metoko-toko panai naik userikan. Main speaker, iban padawan itu met awan sansal. May iyakis patapat ke kawai tin traktor education mesansal. O isi na marong kasay na batuan. Tanawi o ala kawai tin na pasyan. Katayin rapakin ni mumta o kawata NGO yo makap apalyo to. Let's start. Mintuan kasantiyok sawasan Code of Federal Regulation. Meserin Pohnpei panapol para kayon serin California. Serin paninin Pohnpei panapol para kayon Panining California. Don't token Pohnpei panapol para kayong don't token. Let's start California. Iman uyaki ay tungal sakara tama po yung sansalang pang kubrami o mamutuat ay tungal kaping ako iyagis sa lumurki kawit yung traktor ni Salamat Vice Speaker kaping kay sakara tama sansal ng kamera ng Committee on Education para uyaki sa pundakait. Men betreffande program som bolwat. Speaker. May masuk na pen report. Speaker. Iyak patuan me ko pengka kapalire. Standing Committee report of Kisilisak Silula Penyari Isak Limau. Kamu ini. Alangan Speaker kan kesa balai tunggal cangratan wau. Essential mau dan report. Indangan floor motion yung sang honorable Stevie Gadwin. Mepit at start. Nabang ko puro-puro reinstate. Ito ba report reflect. Eri iral ko meluko to. Wasapang me A. Eri wasama si tiyang yan. Essential me justification no A. Programa ban reinstate. Amabang ko puro-puro ong gajal Pohnpei State. Essential bendan report po details kan gajal nagbilgat kiyang murid. Eri mabang miya plan kan essential sang kawait sang vice speaker. Agajal nagkatiyang murid. Anan report imesansal na ireo pung omelen. Eri report kasalita na pung omelen. Kalangan Speaker. Kalangan iran kapadapat sang chairman simna. Miada iran mepitata report. Mepitata report kamu Senator Iron. Kalangan Honorable Speaker.
Kom kubura ejungol sekarang kay buni wawan kak patenga te kay buni wawan me patutar. Kabura tanan chen bas ejungol wangkin komi wangkin floor vice floor o real honorable senators kan chorus. Speaker inin e kaping robot me sansal o kubura kan chorus me peita mention kapon ranwat me pit standing kami di report e buki sili seksilu lebinial riesek limau. Kami patuang kesempatan ki speaker buegi Pohnpei me. Kejai bewat kaikin masani seriminan kabet rong wasa tomuriyo neichik kepchang nan wali ut sotaka kan wamai. Niyan siya magchay sa sair head start son bar silu son bar bayo yei serubukat mabanu tababali Pohnpei la kampali. Mr. Speaker, esansal nan report rambukat me. Sirin muewat kawait merakin kayu aliyati laut in sang kempakaparay. Keriau sang sumpatak. Kesidu yei papa nono. Irawat yang tungalan ki kasampaliki. Kui batuan kamelele meranwat kecai Pohnpei cai ket nan lebin masen makacici ki. Lalu it ki ayo kesampaliki ranwat o perki lakam. Sansal meranwat sabul matai kempan ka school. So koros bukat patolong itu. Rantrio head start cepsang son bar limau patota. Met patodia rel son bar silu payo. Hari I kaping report me sansal o itual pek enkak nei sabul matai itu kuat. Ma Pohnpei ban sabul man kita program buat. I patayang kuburan vice speaker, patayang kuburakan koros. Itual pek jalan ketla more trial. O apali to kuat ni kanay ni kuenka sanamawang melen paywood. Ayim it motomot on kalangan. Motion and close debate, Speaker. Yeah, man. Senator, the floor leader, kami. Kalangan Speaker, itong alwaw sa bali. Kamel me kawit kan koros met to report what mesan sa layman pagidak jalan kak rejeng timasan ba. Kaya man. Masalar, masan ben report, iban po na siya kamagat siyang floor leader, tayo rin timasan pa, koros mo utong kamagat masan niya Uwa masan isyo, kamagat pa itar. Koros mo utong report, tayo sa bulingan kita masan niya Uwa masan isyo, kamagat pa itar, o tayo sa bulingan kita report, o kisilisak silu, labi niya riyasak limaw, siyang kamitin, kamaray. May ito report, Standing empty reports number FP Silisa Payu, line Risa Kumao, Mapit, Departmental Communication number Mesa Kwanu, line Risa Payu, Sante, Sound Committee on Education. Chairman Simna. Kalangan Speaker Dan, kesa pala itong Secretary Wow. Wangkong Komi Vice, Floor Leader, Honorable Members Karusian, Limen Badrawan Long, Standing Committee Report ng Bugi Silisa Payu, Lebanya Risa Kumao, Naitan, Department Communication dan Pelimesa Kono, Lebeliari Sekpayu, Thailand, Katarapo, Masan. Amen. Mau kamagut memia, koros mau tung kamagut to masani huwa masani show, puego apa ita, mia masani be kamui, Senator Simna. Kalangan Speaker, inonden report what Aitan 45% salary increase on Pelian Special Education dan Department of Education in Pohnpei. Hari masan penirewot kawit siyang real kan melukotong kuen kakapali iran matau iran mesansal mosal mesangan ranwot iran kan me patro mon committee ye special assistant siyang National Department of Education mapali special education program ye Arthur Albert Director ng Department of Education Pohnpei State Stanley Itse o mapapali special education na we are coordinator si Salomon Israel kasalita irekay nabang kakapali matmatawan increase in 45% salary on fiscal year 25 on Israel tron tatawag special ed sang Department of Education and National Government all mapapali special education na kasalita budgeted special education affix short-term agot rakakuyan.
nampar korus esomparet tepe ri irem essential sangol mamabali palio teme short me ko traka kuya ngefix partitan special education ri 1 million eu sama megana bali paluo esotoka ka bali kalaudlan 45% ong Israel tronto dagan special education ri yet tame ka wait ki ma iregan me bangka ka bali irewot engka keburburtong Pohnpei state director porangka kapali matawot porangka kapali rai so betangkan ari tame sansan dan report may Israel resource teacher kan ban corokla ban sector grant yang kapali rai punambarat siola ACG ari I matmata bangka kapali Israel tron tatagon specialist kan pirewot ang kakapal ari ite kawit membi Israel so betangkan engkak dorokla ban sector grant o Israel luon staff kan me apa liopis budget the me kosontier ong special education na kapali Israel resource teacher kan ren dorokla o sector grant na pali Israel kan mesansal nan abol ben irewot mabil miye Israel kan sang vice chairman o Israel members kan ong sabol mo committee in education aranak bilyang sawa so kawit kalangan speaker ibagi sa level 50 ang kupro child rawod kalangan chairman sila kapes yung ma'am essential siyang kami niya tamasin ng report vice speaker kalangan speaker ay tungol sa karan wow sapal ipatuan kami lalama ira kasampal yumit ay tungol wow sapal pan kupromo honorable members ele yaptuan parbatun kapan ibil momon karsaraski special education Mr. Speaker isang nirame iya kisnarkiyo parki katil lelang ni rame patulan main speaker ibatuan kami lelama Chairman in Finance, Committee in Finance, pelka kawit niyan so makawit tulungan 45% may pato taong paluwat wan kakapali ito kalangan to 10 Pergi cocok memia. Unan rup memia utapta patokan kaktok tuntotok waliakan sama memia pan special education. Meta ba nuyu service nan school kan. Sampatak royal resource o drivers. O bilsansal. Abut ni kawit tekanlah apa tu yang traktor school ma isriban sa mga kembang kamarain niya wan monio kak patusang nan sektor pinabali pupuktan persen pa sa limaw ang rail tun totokin special education tami sansal may batuan aleti may bong manak katun kopungya matame patuan nan sektoran sawat tagisabal Tama mata-mata pangok lang, mata-matawan sabol material local revenue. Uya pa wo, mata-matawo, katalang kakalgisang state and kusay. Tama raw ya, o patawalong nan. After matakotong Pohnpei ang sawot, nintungan kawit masansal ng reportan, pralang, present pa sa klimawan, reason, patulang, patulang ban sector. Irawat sansalong kamti ma wawo panitar te kawit memia met sansalong kamti in finance ekis choto kai to pan choto kaktatok mediman uya kita tungal kawit to ibnan patawan tor ta tong chairman in finance main speaker wan kakpil kalbulubot ame patawan met kalangan vice speaker ye floor wrong chairman in finance Kailangan may speaker po kaya ibang tungalan kaya sa mga way tungal kapingong vice speaker po kaya chor porantat yan kakpati ang kupura masansal. Amo na ibang pato may Mr. Speaker ay tungal sa karan kaping kayo po nuwawan pati ang sapol mo pato yan nilang o rekan koros na pati ang ay tungal wala pa ang kupura may Mr. Speaker 1 to 5 speaker floor leader Kaya Honorable Senator kan koros ipilmen lukayang ay tungal wow iray kan memalwat kasamoyan na sa matay session
yang padang cai nangkaler itu ngal iran utung report memen paduan kapeng report mo me sang itu ngal German in education no tatak mo kamitin kamarain kawit kiyer momot kasambal wad we have been able to right on tatak kasambal bukat ira mesan sang vice speaker memen padang Sainsal ranwat tatak totok dai song euki yang apa sam. Ikisan tatak bukan mesansal nan report. Poran kaburatong kecil 1% that in compact into one kanana makasanti. And neck morning compact. Sainsal one amount Congress patong wansang matu tua dak dai surban so by kapalwat. Eri pergi tataku je patoyor nemo muat imen leu kata mangkeng kupuracail resolution ke magdai kata rangar Congress ran kalau je ino makasana itu we akan kanan yang kampak no we are nan we niap yang aki lapi-lapi na besam president speaker kepenakan o speaker kanan government dan besam o state kan nan tatakan committee itu sudah kasih leta amount, ya 145% would ni puenan tu tadakan apa, wan juga yang okasan itu 45% meban kan yang pun irai tu tadak boleh kan sama memia. Apken tu kak mia, pun kita kamana tahu semua mono sang Oktober lel nan mas, dari nempel kak tadak. Mai Mr. Speaker mentung aleng tu yang semua. O pergi pan kuburomi o maluat and gak may yang committee anut ko sela tatakot committee in finance ang mapit ke money mau pergi chairman in education yang jowa committee in finance yang mapit money mapan ko sela 45% mapol yang right on tatakot committee in finance and gak would padoyang nan tatakot orang pagi wasakan korus mekoneng, ni asu je imen pergi, pan kuperacail, kesandikan magdai bana paliki, tatangkan magdai kasale langar Kongres agdai lenu tu peno, ujung ada. Imen kabese mensang rawat main speaker mereka orang badaya resolusi ni upain bang kupromi, pan kupuran umur kesempal wot. Engkak mai tata Legislature angkat raba ke pongen kanan yang morning kampak. O resolution what you meant pergi angkat ke nan retoror mencang rawat. Kalangan mai Mr. Speaker. Standing committee report. Motion to mass into report. No, dia kerja men kamu gitu. Moni ban pone sa kamu gitu, yang pone sa mas Senator Simon kamu. Kalangan kamu Speaker. Sa pala itu masyarakat wow pang purami o puran unfortunately san paros speaker men kadang ay situal chairman we are kaping pang purami pobil kaping ang chairman ng committee on finance po melan tame masani essential men nan tatagot miya wewe panayo me committee on education pan patuan to tatagot wala liray reo o turnover ang committee on finance Ari nan wupana dami essential me del ni mun mass 45% me dapat padawan met pat udi kata essential me miya pagpagriyo pang kapitulong kayo pagpan puslan 45% del September lisa o nan mon mass isak limaw kasan kap and special and Department of Education me pan kapitulong budget cover Department of Education kawit pan kamukit pan resource teacher kat ong pan sector grant pan yang Rintuan kawit and Chairman Finance me budget din par kit reopri sa kuno pampadulong ong kitay ni Masi sa Klimaw Director in Education mindful of the date tamira panuya ban patuan to budget me pan kawitir wasakan nan budget in education merapang
katkala kurang kak accommodate increase mayo pueki apal ban 45% o kola tala FG isak remaining science letter me committee and education छोटा क्लेब की तथा को सेपिल कंसल्ट चेयरमैन एंड फाइनेंस की ताम से पटवन हुई है और इमे सेंशल में इमे पैन हुआ हुई रिपोर्ट हुआ हुआ वो 45% पैन पटोला ले सितंबर से सक ये कैसे में पकपको कपड़ा बंकातर दर ऐसा हुई राम पुकार में फिट 45% रो कोला वो adjustment in irregular resources teachers and patu sampai specialist patola pan sector pan yang itu budget and FY 2026 porque education me bang kawit do nan sa aral tungkol budget do wasakan merebang katek pengkak accommodate tama kalat lepan ya ay met bim patuan patkiang ay tungkol German o patuan das pila kalangan ng komon Kalangan Senator Simon pagiran kapadapat misansal siyang kamui masulara ipan po na sa kamagat challenge rutang timasan be koros mautung kamagat to masan ay o masan iso kamagat paitar koros mautung challenge sa balman kita standing kami report of kisilisak payo daminyari isak limaw masan ay o masan iso kamagat paitar mi enter report masular report pan standing up the report ay pan po na sa floor leader. Kalangan speaker men pagitak challenge kak katla mo apali ng basic siluan ng kalendar. Kariya man. Unfinished business. Kamaguto masa ni ay uo masa ni so kamagut paita rok tay kat katyar po ng basic silu ay unfinished business so iban po na sa chief clerk. Standing on the reports number FG Silisa Klein Riisa Kulmao Mapit Legislature Bill number FG Walisa Klein Riisa Payu sang Sound Committee Finance. Report what pan report siyang Committee in Finance karate ban po na sa chairman card. Kalangan may Mr. Speaker, muna iban pata sa committee mo niya in kak kasabali sa karanwa bang kupromi. Ang kupuran Vice Speaker, ang kupuran Floor Leader o ang kupuran Honorable Senator Kankoros. Wow, karakarag kamagat malawat kailan kak uya kupur ki standing committee report nempe opkisilisag laban niya risag limaw. Raymond. Koros mautung kamaguto masa ni ay uo masa ni so pwede kamaguto puita tabang katiyang nan masa na Mia masa na ba? Kamu chairman card. Kalangan may Mr. Speaker, ito nga wasapal bang kupura mo yung bang kupura Kankoros. Ni alam may Mr. Speaker, standing kami to report o pagkisilisag laban niya risag payo. Itan kamotang ko sa neto pagkuwalisag laban niya risag payo. May pagpag kumalwat and kak kamanata one money you. May panapali lapinal kan nan kolonia. May sutiyang patronan project ng ATP magteka manalar. Nintuan kami din money pato yang nantatagwat. Kami tu lugador uliapan TNI, the administrator in TNI, uliapan sama dahil kampan money o uliapan Pohnpei Transportation Authority. Nan kawitkan koros marabatawan Rawutung tatagwad puegi product lab me pan mukit nintuan ADP pan apaliyala kan magteka manalar mukitin tataw pukadan uyaki o kawait penamamiya puegi ranwat morning sector me legislator kin tatawang kumuwan Congress ya kamanata ko Senate me patungan sang kakin legislature and kamana mo na bukaw ay meluluwa me so de kamagit me patungan infrastructure maintenance fund mo ni yu me nan comeback kap kasana be bilwo kitagla o kasana de me mo no wat kagara pali infrastructure kan koros de project kan koros mo ya priority in Pohnpei state government o limited in matching up sa laban paten o monuwat sa lari rati yang aja ang numoy school o tatawagan numawunikan. Email yang kawit pa naman miya sang balian nagsagadivo sa umakamutin moni.
Munu bukat, mebana pali al bukat, and kak patosang nan, sa material pukuan na pali infrastructure maintenance fund. Ari, nuwao karag may Mr. Speaker, ipata sa umukam din mo niyo, pwede malwod, and kak tabulman kita report or alapot, kalangan may Mr. Speaker. Chairman, Chancellor Mao, Kapesit, and report, Ms. Chancellor, Sang Chairman, Mieter Masin report, Speaker. Kamui Senator Movic. Kalangan Speaker. Mo imen peitang karon kamdin finance na niya wag taklawan ong tatoken IMF fund ma emi in writing o yawasa aramas kakyang aleti kosantin wag taklan tatoken IMF funding we lan rob kan maybe we are IMF funding so tukak tatokong mekot mesoto infrastructure mesoto US funded makaiten US funded rob korusia sangaton ya tail nan 10th legislature ko to IMF funding koros magan pato dito re tail sang tiyanay akin pato to ni listio magan ya utaro tay kan kamanalang mona kan arayban tatong tawla na project pugat lelmet cycle listio pato to tay ibil robero lel na language in economic assistance memia sanglan compacto very clear IMF should be used only for repair and maintenance of US funded infrastructure so tukak tatoko ng usang lukin tami US uyata or yama melel miya wag taklakan mangoy me sabu ngo miya wag taklabukan ayana insan salong kachal ko Rusyo we istro mga kachal nguyata tatok yung mabandale dilanga besem Arab pabradong tayo lindang tayo terabian kuliti tayo lari pay tong ganan bunga tayo tama resto tayo bila. For language ka very clear. Tayo sa tukak pinota tayo wag tala. Arimen wewe ki yawasa wag taklawa miya. Menia in documentation na miya painsan sa long tayo ko Rusya. Nan resolution me Congress bill ka manakita ratify ke compacto very specific US funded katail kak match ranto yok tay kan match tay sala match amet katail kak match isa na tay able clear follow to language in economic assistance nan compacto me soto me ko tay kak tatogi yang IMF except tame US funding mawiyata or yamal bukan US funding o tete ayamaw o ibil kayo ko sambal ki niya sa magtaykin kamanata kataralang rel akatay lapot uyaki atay mempe kasal tato kan nagsakati puwek resoto follow through ta magtay kamanata niya mele uwang ko santikan memiyanan language ta magtay wewe ki ari ko sambal ki tame mo lang sa wat taylen apalini ko nay pwede uya tato ki umaban sa chokatapa tay lapot kapupon ki yaman naman tame sa topoy kita. Kalangan. Mawar San Senator Movic, kayo po na si mga Senator Edwin. Ikalangan Speaker, tungal ko. Iyang kamelele me mo inalan Pohnpei pon wasya kay manana uyawita asam. Moin puagi kolonia uya wasa me aramaskin ko pene tat pene o uya palautin katurupkan me mia utana sensal mo me utang wasa toto me wala o wasa mi kasampal ki yan suwat Mr. Speaker moin me pit this particular funding it will take time maye bangkap to masama makawawa me Senator Movic kasaletaw na pong tribal pan o tayo tiyarta me pansiluka kan tatokan wasakay ma-identify area alkap bukat kami mo indami min batawan na ansuwat magkaroon sa intersection me
patota ebleben bori umierum are songon aga buka anane apalla ansowat kami kesambal ki ma ansowat ma mie Your funding and paved road maintenance of address some of the real important areas. Essential me wasaga sinuma nomine, budan patti, warila, sompar, ape usita apella. So on wasabuka, ikap betonga melele, budan level penasert kay manane apella karwaru. Kami bil kasampalgi ong uyepen totok, me patomo Thailand so what mo. Imen we ke ma tianai me patrawan we ada figure breakdown me patronan kamodan pil me patromo Thailand so to yamon arail patrawan aleti nempe ke imessential nan pil mo imente manan kamodan pil me mia so what mia your scope of work Mepayang pattern bukai itu kan mana ada me aku tiwa kaila tatok taula absolutar tema kabil tapila centro anan centro ma esipelela one project ko kisanger utai saliti yanger monio ong project yo me kakate kisin centro tatok yang tame pami mudi niya na pe are Moin Committee in Finance memangi, moimen aleti te kau isang tianai mamie scope of work me toko ewe project pukat o maye inempekan essential motrail rangot ni apil momon ukitaglar o kiskalaut lasang tame mie izmawiyata proposal in ukitagla puka tianai te pain kitrail me kalautela nambe kay essential motrail kalangan Mr. Kalangan Senator Edwin Mamao, Senator Edwin Abagpura, info na sama Committee in Finance, Madam Chairman, for Kalalatok Riau, Masansyal, Kakaway. Kailangan may Mr. Speaker, ay tungal wasapan, Bangkupura mo yung Bangkupura kan Kores. Imen bil tungal yang kiyan sa umawo, kapang kiyang Senator Mofi ko, Senator Edwin, ara tungal kalalapang kawait. Ang Senator Mofi, may mabit kawaitin, we have been compact tabe ele essential non report me we have been executive me kawait report what o kawait kan me sang tianai me kawait data source funding what I am ang committee and piltola we are rob toror po ngade de yang senator so delivery pil Auto ban reporter, report men pagmango buas mau yawi. Kama mi senator men pen wiya itong analysis. Puan ka kawit ke committee, reporten sama daerul mo itata. Sangan report kan makan ka kawit committee kan. Eri all senator sa delivery bill me pe kasal ke report in committee in finance. Ma kawit kan memian nan uya kupur so data raimen pergi jalan kak kaji nan EU meeting and committee. Kong kawit in Senator Edwin essential me number pukat kaitan legislature makasana iti. Kawit pemian in tuan rail kan me padoto o katete estimate kan marapadoan long. Eri kayo na estimate me patoto inambe masansalan kamodang ko senet niaso makarong pile wiyawi yo niaso makawid wiyawi yang PT o tiana yan blau check man nembe ka tudu ado pugi sebultan puinan kapo makin magmagit nai sumpung koros ai makawid ada nembe kapukat tataw pukat pa mo yokol an nembe kat pampil wiya padotang Ang sa matay pukuan kosan natin money kan. Iman peke kedalan kosan yang pukawat, mabil miya kosan ti choro mapakawit kosan din money,
Agdai men pasan puki kedai ma puko ke kamana ta moni kaitan cem ko ma puko kamana yang kedai moni tama kedai kamana ta bangun patolo rai pada bene meeting ki rimen kamelele me kawai tin tatawut nin tuan ulia ben tiana ye kawai kedai mereka pato sang naya IMF agdai lu tut to masuk tu puita agdai na kut rabago sangon muya petoror kan mie o kedai puko ki ong men Pohnpei kedai len apali kedai len kabu resili isme bang kosane ti tatak lan moni main rawasin pasan kosane dir me legislature je maka kamanata moni sudah kamelele me men amarka kan patrowan yawasan Ninju Street patoya sudah kamelele me patrowan yawasa Yoma residence patoya utan tatak buka dai bang kosane ti enak patulang rai lo yawasa arai kosan dileli ag dahil pil uyagi sama dai dia dan tatok dai ket lamu dai ente te me kayun kamudang kosan net word aban sorsang nan general fund rupugi rob me mie monin me padbatanan account in IMF mi mie jai karaben committee recommend kedai tatong kilama monin IMF morning infrastructure में पटोरा चाहे चाहे depan sudah tatong ki चाहे lapar ko pungan morning infrastructure में पैसे पटोरा संग चाहे अरे अविया PPM में sudah pan pung चाहे lapar ko morning infrastructure में पटोरा संग चाहे ni ada sudah pan tatong ki la morning infrastructure में वो non अरे संग PPM word तो कुपुकुरावत में yang kamelele yang kami tu mekoneng jalan tatong kita luan mon pukat puasa pilpet yang kita ila kampali uya pen bisa jekin tatong pukat kamelele me iraikan me bahan bulian kita nan tatong kan pada ko penak percaya lo jam ko te bali kan me bahan review o mai tatong mon pukat and moi yang rai len uya rai tungal tatong ang pura jai men nuwa kar pe jai le peno utung ata sangun tatak metua jamet kaitan tatak koros magdai bang kadiang lale pambangai ai kamelele me janso magdai lana utut penemet magdai lang kosane di sangmet padola uya pen kamana manta monu bukat ma pa mai la mai Mr. Speaker mai pergi tatak monu bukat niya uya kosan san wala ramo do uya kosan san magdai sudah bang ngiti ki puko magdai sabon man ki o tatau pukat kosanti iyer me pan tatau sang meto sombar riesa pilpan sipele tian tatau magdai pan pagu yari imen pegen mai Mr. Speaker pan kupuro mo yo pan kupuron mo mo kasambal wat kala nuntung ata tatau wat o dai kan lamo dai kalangan mai Mr. Speaker kalangan Chairman Carl Maslar Mawar ay pan po na sama Senator Ned kalangan kami Speaker kaya sa balay tungkol sa Karanuaw ipadrawan padang won kiran kasalata karas makara yang ye yen kaken kapatata me itargier masan pen o inuwai man padrawan yata kamu keteler tu masan pen Kariam Chancellor Memir motion travel return tin masan pro mia Kariam pen kamu gitu Tiger tiang nanu cuci masuk poitar tiger pausiala masin. Speaker kak Paros mautung tiger retung tim masin ben kamutan the floor. Standing kamu report officially seklebenyari seklemau masani yei. hey Uang masani show. so Motion carry. Waktu retung tiang masin ben standing kamu report officially seklebenyari seklemau. Harus mautung tali sebelum kita report masa ni uang masa ni show kemagit poita rukta sebelum kita report apa kisilisak lebennya risak lima floor leader Enjoy sekarang wau sabal Speaker men wata kamagit opegok challenge ketiang na basic payo may bill calendar kariaman Ansalamau kamaguto pogi ami utripen kamaguto try katiang po nembe isak pa yu yay bill calendar wipan po na sa chief clerk Legislature Bill number FG Walisa Kisula and Riek Saklamao Bill for an Act
amending Chapter 2 of Title 33 of the Pohnpei Code pertaining to the finances of the Pohnpei Transportation Authority and for other purposes. Uniwatawat kayo. Speaker man po na sa Chairman and Moni, Chairman Carl. Kalangan may Mr. Speaker, nuwawa karakarak, kamakad malwat kaya lang ka, kuya kupur ka, kamandang ko senat, o pukuwali sa kasula, maniyari sa klima. Riyaman. Chancel kamagito, koros mautung kamagito, masa ni Uwa masa ni Sho, kamagit paita, trial katiyanan masa na ba? Kami, Chairman Carl. Kalangan may Mr. Speaker, itungal waw sa bal pan kupurong yo pan kupurakan ko essential mo kamotang ko senate ko to withdraw nan samatay session kay yung ran o nan we have been samatay rule aban place nan calendar pwede place nan calendar ay kamelala in order posak tay kat ye maluwatan kakat yang kupura ang watawat kayo ari puyen kak padola mo may Mr. Speaker kamotang ko sa netwood pagpag mualwat dan utung ata ugutaglaan uyapan abulban moni kan magan loti o kamanamanta ang PTA niyaralap kamotang ko sa netwood paano ugutala ko sa net na miya mga palimonin PTA nuunsak o kasan ito kasan tekap muna chorus na Legislature kamanata mon chorus me padosang masli ke grant o mon chorus me loti ang project kanang PPA and gagak padoti yang nan account eutia nan samatay kaman kamban moni o tatagla ang atje kasan din tatangkan operation o project kan me port in PPA kamanata sama kami din mon kamelele ma pung kejailan kolokol oraman memia nan parakan me patoto yang mau me euran PTA pan uyala paliyo me banu chor merasa yang PUC o PPA sangon ko sen network dananen mia ya puen kake kentete yang kapina legislature o port in PPA wan moni kan magan lot in ane par o apalita tawagin PTA. Ranwat may Mr. Speaker, kosenad mapapali mo ni PTA, elayang kasantikan makinapapali mo ni what, so la uya kasantin port. Akin uyala kasantin kapina, te uyala kasantin director in finance. Pag kapuka, pilmiyanan kosenad, kapuka ki kapina o director in finance appointment mo pukat dari kasantikan pilgin miya sang legislator yang ako kosanet kan legislator kang kamanata mo puan patulang PTA puan apaliananin PTA miya to kasanti magin wiyawi so de patunan kosanet pukat pangkarasaraski kosanet magchay kamanata nanti yan monin mo puan patulang puan ang contoh tawagin PTA. Niyan so monuwad makit kasantin kabina o director in finance kasan ito ma-present isisak mapaan patulang operation in finance operation in PTA operation silisak pampatulan ang puipan kami alala kasantikan kasanadakan mamalwat kang kamanata malwat siya makaknegati yawasa monikan pampatolay. Mag-uwag monikan may pampatoy isang national fund, iya makak magad mamiya ko sanat. Mapamiya ananin ko bumulan po ipantin paliyo, malwat siya makakasanati. Moni may pampatolaran po ipan, nuwiyaban ko sanat. Ranwat kita sa bulman ka kaulim. Ang kasantin po ipan miya nan bungan Pohnpei State Government, PUC, FSM o Asian Development Bank. Miliyan usama makamanaman tanan parke isang malar. May pahan katela pepesang sewer line Pohnpei. Ranwar po yung lona sa tuwi po
Kasanti you may have some patuan sang tuanangan 11 million non-revenue share in Pohnpei State. Money bukagan patuto. Kamelele mesa committee money tungalan ki budan sangon money ban patuto legislator bang kamanata pon kakpurala palibuman. Eri pwede sa committee money eso ti char ko mokituo. Ante uyaw na sa maday government magtay bukagan. Kamutang ko sa nanduwat may Mrs. Speaker, ikamelele mega kamawla, la kampali. Pagkailan pilew sobay, irar magtay ka diyang nalam, chonda tawagin PTA sa diyang payday, nansumbungan chisempe, taray tungal payday pant, ay kamelele me, kamutang ko sa nanduwat panichar. Imen patak sa mukamitian mo ni may Mr. Speaker, kasi nuwaw karakarak pan kuburan malwat. Jalan ka kamanata kamutang ko sa nanduwat, ang wadawat kayo, o kuburburtong kamiti, o kamiti yan ka karong-orong ki, mon wadawat kayo. Kalangan man, Mr. Speaker. Kailangan Speaker, Mr. Speaker, may utan ray banana ano utan kukupuryat dat tagray pamuya yang PTA. May ni issue na kayong kasambalan. Kaya ka maintain PTA ni Mohamed ni Anshawat. Kaya pan kasora la PTA o PTA nuyala public work. Bagi om kasanti kay tawiya pa kay may uyaw ikoto. O belal ka sampal na melal try makinne essential mo sudah pakai try review dan PTA budget try sudah yang kamanat mag try sudah kan uya ran trio try daftar uya ramu try kamanata moni salar utami batuan kasampal ki PTA maya apa nexus ni songon mo metu PTA PUC o PPA o essential memir ko sonnet kamanaman la mo nito asa me rail saik lelie o balian financial management in baliwo melet the reality is anjo what PTA mabil ban moi labuan utatror ni mo PUC o PPA utana pal taulul wagi rawat morning project niyan sa PTA kokouta ditrapio kokouta puen apali circumferential road o morning tatok nanan so buko melap tribal goros patawan work man so what national government rabil solano pilkita morning project tuatan so wagi ya trail bukit kawasan in FSM o nenen moni elal tong trail abilagis katukala kak ni rail Congress kauran kak kamanata sentkan mabilkan yang sewase paliwat. Mr. Speaker, ong kosan ti mamia ansawat mo isito patawan mo yung kamelala mabil koneng bagi kaiti utan key issue me konengan uyang PTA moin ongya tama kasampal rawat magdail ban apali PTA isongon momot amoin ban bil sila koneng anana ben board utan imulan kosantin PTA me pit money song correspond come through the legislature. Right, tami betawan Wagi woki pong pali kasampal magan api-apali sa ulmetraila rawat utan totongkan memia ansuat pil momone pil kamanamanta puan kakapali rail wagi sudah project pay sa dan rail sudah no wagi yawasang kan may rail pa ginapali to nalkan o apaliat rawat sa ibang tang sili wasagay magismiya
tat tay gelang ro utagi yang pay to Israel kampak tila mau kaselen apa sitro tan te mau ya wasame apel penal u ya u ramu dari ong koson ti mamie mo imen uyai sakar misik pang pren German in finance kai di ibatuan uang ite main kami uya kapalin PTA main kai di yawasa treten kakonayangan patroti o kamanaman tasang pelpen PTA ni momon kosontin PTA me yagstri wo kalangan Senator Edmund Mamawals and Senator Edmund and Pohnpei, Senator Simon. Kailangan gawin my speaker. Kasi pala ito mo pang-promote ng Senator Kanikoros. Speaker, mau ba kami tama kwasilit ng wali sa isu napilari sa klimaw sung uyak tayo lang kak kamanala luwat-luwat kayo o kapalang kami ito parang kakto. Hariya, sin irad ba may biliman share ang kami ito ni Arpan Taula na kamatawat. Inanan ni kasumpal ki kawit may sensel nan kumatang ko sinatuot. Kaya ki mail muangi pipant may miya piti yan sawat nagtay sa kusang napali kusang na momento talk to atamat. Na commissioner in PTA in Moa o chairman ng port paying kasaneti yaman aral pan run kasaneti pay aral tungal public service system regulation the pay scale so ito kasanto maumia ranwat magmail pan mangi tunta tagin PTA aral tungal scale toro resto tagin tame public service system kumpita tagin aral tungal son kamagal may riyaman te silman me buya pay ki daramas kay me pay law sang sumbata ko nurse kanin mo ni magtay bang programa engineer kay miya ni rail operator kay manager and operator me okay race sa marapikada kay lapin kawali o pandalam project ka ibi kamile sang niyar sa koyak kinto to ari kasumpal ki magkailanan ni safeguard sing koyang kay alitar pura de pano ko wala lagi up kailanan kanayong mo ikasombal ki kawedin ko senador speaker commissioner o port arapi pang kasaniti tabi pang kulong ng treasury o tabi pang kuwing kung ipatuwang kamilili mamoni koros may legislature pang kamanata uta na pang accountable sa treasury department pag iuya public funds are isme pang make sure may comply with Financial Management Act and Pohnpei State ni aral pang procure equipment the supplies teta pagkusunod songan ale pung o manaman tiyang chairman o port sort of entity in Pohnpei State government yung may pangkak yang we check ang muni kan magtayad kita ari imay patuan mao pa chairman finance ang committee pantroga ta abo man kabalang ka din talk wisto iparti PTA ta biluyala for ni kapin ko po lapin way Pohnpei State wala to ran bukat kita mo pang turan mo ni kita kot kita ap tame uyawi chuto to ari mo nile tame ko nong chairman ang finance ni malpang din truck ak mail kalangan o truck ta tame bang ko yumaw po imen siya sa PTA ap mayig tay banda dong kawitin ko na nintu na patro wa masani na natal kot panom kita din fund PTA PTA na nane and potulong ng Kasandian Pohnpei State Government me rapan alalta tundog ng tuon Kasandian Public Service System o nintuon na rapan tundog muni ren itawan financial act financial system memyan ng government kusenut mau matmatawa mau ni mumanain kita sawat iluwat sige miya sangan masaboy kay may patwala leme ikamelele kakakilala ri ikaporapor ki chairman dodong committee finance pangkakapaliata kalangan kami speaker Kalangan Senator Simon chansal nituan kawait mamiya magtebang kamanata ni watawat kayo abang kapurul lang committee o puran check mau karango o apali wasyakan
kolega na polpon kamau yala tolul kamudan ko sunod Speaker. ya kawait pukan kalangan Senator Simon kami lang na chairman o committee ban no for the council kami chairman card Kailangan may Mr. Speaker, ay sa karang wow, sa balbang, kupura mo yung bang kupurakan kores. Kapag gumelal, kaway kang kores na niya. Ilo ka kupurakan, kasan ka kwatag na kanini, kamotang ko sa natwat. Pues eso to bugitala, pukan, isba pukaki, apa-apali, o teteg, matatawag lang mo ni bang nitawan sa matahil, kosan natin, Financial Management Act mesansan nan mangan ko sa network pan section riau opuno ita me ko sa net mo da mo ni kan koros mo ang PTA pan padoyan anak ko di o ang ate PTA o ni anso me port kamanata I magna pali mo sinsile akan duat pan oke kawitin port padang me debel ko santin ang kamotang ko sa network me ni isa limang sobong koros PTA akan report yang Director ng Finance o Auditor. Pues na isang pong kores, apol kanina tatawag kan apali mo na po kada di kami lalam nan karong-karong o ilu ka kahit yan Committee in Finance, the Joint Committee in Finance Chairman apali tatawag ko. Imen tatawag ko dan yang kupur kores, memang kada yang mabisido ya Joint Committee. O luka yang koros an kag pati yang korong-korong mepahan niya ni tatago de ban ko bubur de ban ko pramay kalangan may Mr. Speaker kalangan Lord Leader kalangan Speaker I kamelle me concern kan koros me register ong kemudian kusen wut mesansal pagya jail ban sa bulman wat kayu amen Sujud aku tujuan kak yang balasang kamnalan wat kayu keperluan kamti bukan kak percuan yang repoco keperluan walwat wat kriau kan percuan kita mau usin jalan kak close plate. Dan selama makamugut yung mayor o karyaman pe koros mautung kamaguto masan iyay o masan isyo kamagut pa ita tayo rutong tiyer kamataan ko sunod tabku wali sa kisyu laban iyay sa klimao. Kamaguto ko Thailand kamalanan watawat kayo o kapralang kamitian mo ni. Koros mautung kamaguto masaniyay, uwang masaniso, kamagut paita ruktay kamanatan watawat kayo o pan kapralang kamiti. Kamitian kakrop o report kitong mamotwat mon karyaw o kaimsyaklan watawat. Kamuy Senator Perez. Kailangan ko Mr. Speaker. Ito al kapeng o koros me kat nanti mo tayo biyo kapuro wat o relan siya wat. Men badong ita motion tayo ram waleti sa palben lakap location. Motion ram waleti ramot sa palben lakap location. Kamagut yung mayor Thailand ran maleti o sa palben lakap tayo pan entertain motion no mapaita tayo ban kumalti o sa balpen lakap macho ak tayo bilpan katla mo tayo iban po na sa kamagut mamiyak Thailand kumalti sa nan uya kupur o sa balpen lakap kulokisyak koros mautung kamaguto masaniyay uwang masanisyo Kamagut paita o tayo bang kumaldi sa ngayon uya kupur o sa palpan ng lakap location. Kalangan din Senator ko Koros